Мехкадахалла ву. А нохчех дика хӀун ду хӀокхунна уггар цхьа? ХӀокхунна бен Пушкин бӀаьрга вайна а вац. Вац. Нохчех цхьанна дена, хӀокхунна бен живой Пушкин бӀаьрга вайна а вац. ХӀара вац хазахеташ шен Пушкин гина аьлла. Пушкин ву сиха вагӀа, суна тайми Бийболат гина бохуш, ваккхий вуьйш, а? Цо аьлла ду цунна дешнаш: «Славный Бийболат, гроза Кавказа гина шена», бохуш, вахьа яздина цо. Цунций цхьанна дӀаваха везаш ву ша, хӀинца ша цхьанна деха ца кхоьру аьлла яздина Пушкинца. Цунций цхьанна ваха везаш ву ша аьлла. Иштта ву и, цхьамма бохуш ду, Эрзруме баьхкинчу хенахь тайми Бийболат веана аьлла, гӀазкхи офицер ву иза. Ша хьажа ваханера цуьнга боху. Ах, шорта яьккхина делегаци шера иза меттахь боху, тайми Бийболатций 30 стаг вара боху веана, всадникаш дац шайн. Ю, и царский наместник, полномочный представитель, Паскевич араваьллачу хенахь, бегге вахьа таьӀара боху цунна поклоннеш, тайми Бийболат цунна накъостий боцуш. Ткъа горда цуьнга хьоьжуш Ӏаш бара уьш, ва меттах дӀа ца бойла уьш аьлла. Ша наблюдать деш вара цара боху. Ахча, бохча, дарж хӀокхунна предлагать ца еш хӀума йисна а яц, цхьанна хӀума вохкавелла а вац, единственное бакъ ду, и йоӀ, иза ало нисделла, хӀокхунна прямой кӀант ву Лермонтов. Мила Лермонтов? Лермонтов вуй, поэт, писатель. Прямой цунна кӀант ву иза. Цунна нана йоьзна, цунна нана йоьзна, цунна нана зало дийцина, сехьа вер вац те иза бохуш, шайн пӀаьттех син къийра мина, кхийбина, и меттан Шелковска, Парабача олуш юрт ю. Ю, ю, ю. Иза Лермонтовн бабушкин йиша хилла, иза ца Ӏаш, уьш масийттаза баьхкина, иза баьхкинчохь, зало дина, син къийра бина, кхийбина, доказать дина ду и YouTube чохь «Тайна рождения поэта Марьям Вахидова», доктор филологической наук ю и, цо полностью доказать деш ду иза. Музей ю иза? Музей ю. Вот иза кертахь хилла ю, церан цӀа хилла ду цу хенахь. Кхузза-диъазза веана иза Лермонтов хьошалгӀа. Лермонтовна хууш хилла ша мила ву. Иза гӀазкхашна хууш хилла иза заман чохь. И воцург Пушкин вийначу хенахь, тахана, примерно, Ӏедална луьйш тӀехь яккха ваьхьар волуш мила ву? Ша и Санкт-Петербургехь Ӏаш волуш яьккхина цо, «Смерть поэта» шуна дага йогӀуш гула? Лермонтовс. Лермонтовс. Терминаш тӀехь ма яц яьккхина, онда кхийсар йош. ТӀаккха вукхара дӀаваккха Кавказе шайчаьрга вайта иза аьлла, царо дӀахьажа вайтина. ТӀаккха и командир спецназа хилла ву и. Ша шайн цӀий коч хилла, цунна кхийха бала лууш хилла и. Ша мила ву, ша мича кхоьссина, массо а хӀума, шайн судьба, ша мила ву хаьа цунна, ша хьанна дуьхьал ваьлла хаьа цунна. Уггар хьалхавала и хилла, и хууш нохча мила ву, хӀун ду, цунна ма тохалушний бохуш. Ларвина вина? Ларвина. Юха ЖовхӀарца аьлла дона, Дудаевс, интервью йохна. Тхоьга вайта хьаваийтинера аша иза, тхо бехна аьлла. Шаьш вий аша иза аьлла. Юха и дуэль ю-кх цунна юьйцуш. ХӀинца Госдумехь поднять дина цхьа а дуэль хилла яц, и герз хьалаайвитта а вац аша, ходу засаде таг хаийла, кхечуьнга товайтина ву аша иза аьлла. ХӀинца юха расследование йоьйчу Лермонтов. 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 Тайми кӀант хилла-кх, Тайми Бийболатан кӀант ву-кх и. Юха и муха хилла хьуна аьлча, хӀинца декабристаш хезийрий шуна, царна покушение еш, цхьа политический уьш бара-кх иза хенахь. Цара Тайми Бийболата яздина ю. И декабристаш цхьа хӀинца либералаш санна, иштта хилла-кх уьш, хилла. Просто хьалха хийца лууш хилла-кх уьш. И царах хир вац, и дӀа а ваьккхина аьлла. Цара Тайми Бийболата, храбрость Бийболата доходила до безумства аьлла. Коьртана дика вуй те и таг вообще аьлла. Оццул майра таг вара иза аьлла. Цунна майралла ю цунна бале яьлларг. ТӀаккха и шайн дӀовш волчу хенахь, и кхета а кхетта, ша реза вац хьо тойна аьлла а бара цо. Ша тойна реза вац аьлла, но Тайми Бийболат кхийравелла бохуш, ша вуьйцуьйтур вац аьлла. Иштта момент. ХӀа, тойне кхайкхина отравить вина ву, вуй? Тойне кхайкхина, шен мероприятие, торжественное мероприятие. ГӀунки той хилла. Ши цӀа вовши бойуш хилла. Бойуш хилла. А иза хенахь муха ду хьуна аьлча, хӀинца цхьаберш вина дина, хӀинца церан зарплата хьаоьцуш хилла, и царна дехьа ца ваьлла. Шен къам дойуш, шен къоман хьал хууш, тахана хьажал, таханлерчу дийнахь цунна дуьхьал пхиъ генерал хилла вокху заман чохь. Хьо цхьа военное образование йолуш вац, хьан тыл яц, хьан фронт яц, хьан штаб яц, хьан снабжение яц, наха елларг бен хьан яц, хьуна хала ду армин дуьхьал латта. ХӀинца цхьа яийтинарг бен помидори банка яийта, и яа ю, кхин ю. Ялтанаш чу дерзо дезаш, шен къоман хьал хууш, переговораш еш хилла цо, дац. Амма ну хьан лардан дезаш, юкъа меттал, ахьа мича хьур ду иза? ТӀаккха иза заман чохь уггаро Кавказе боьха хӀума Ермолов ю хьаеанарг. Ермолов кхуьй зуда гӀунки ю. Кхуьй зуда гӀунки ю. Представь, да, хӀинца бан, Имран Усманов, билту вуйхи, да. ТӀаккха къаьмнаш гой хьуна, къаьмнаш ма ду хьуна дуьхьал даьлла. Цо котам санна иза дил, сехьа яьккхина йо, дилпоца, кабардинец ву. Шайн ткъе масийтта шо бен дац, цу шайн накъост вийнача, цу накъосташца иза теркал дехьа а ваьлла, ега охрана перебиттина, дилпоца сехьа а ваьккхина, генерал-майор ву хьуна иза, дац. Цо юха переговорашкахь использовать вина, дац. 21 шо долчу и тайпа операци ваьхьар волуш мила ву? Ахьа, ца, вара ваьлла вуьйцуш вац. Вара ваьлла вуьйцуш вац, ну, слишком масштабная фигура. Первый дипломат ву, кхин ву, кхин ву, да. Онда ма ду. ГӀала хьаяьккхина историяхь ши таг бен ван вац. Цхьаъ хӀара ву, 60 всадник шайна тӀаьхьа а хӀоттийна, цхьамма вара волчу чулилла, и шалташ хьоькхуш, царна дехьа ара а ваьлла, дӀавахана, и дан ойхьар волуш мила ву хӀинца? А первый мила хилла? Первый и ву. А первый.